سمعتم قصة تحكي مجدا بسماها أم رأيتم شعلة شق في الأفق ضياها؟ هل سمعتم قصة تحكي مجدا بسماها أم رأيتم شعلة شق في الأفق ضياها؟ هم نجوم سطروا أحلى المعاني. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу Таалагъа арты битмейген макътавлар болсун, я Аллагь, бизин шулай сыйлы мажлисге жыйгъан бугюн. Къардашлар, Аллагьу Таала бизге кёп уллу тюрлю ниъматлар берген. Гёз гёрмек йимик, къулакъ эшитмек йимик, тил сёйлемек йимик ниъматланы лап да уллусудур, къардашлар, бизин бусурман умметден этгени Аллагьу Таала. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Альгьамдулиллагь. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, бизин бусурманлардан этген. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, бизин къардашлар этген, дослар этген. Бу ислам динибиздир бизин дослар этеген, къардашлар этеген, бир этеген. Ислам дин болмагъан эди буса, бизге бирлик де болмажакъ эди, дослукъ да болмажакъ эди, къардашлар. Биз дос болсакъ, къардаш болсакъ, бир болсакъ, Аллагь учун бири-бирибизни сюйсек, дюньябызда талайлы болагъандан къайры, дюньябызда енгиллик болагъандан къайры, ахыратда да уллу сыйлылыкълар да бар бизге, къардашларым. Аллагьу Таала Къуран каламында айта оьзюню: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Дослар, къардашлар, бу дюньяда къурдашлыкъ этгенлер, къыямат гюн болгъан заманда, оьзлеге къыйынлыкъ гелген заманда бири-бирине душман болажакъ дей. Гьакъ кюйде Аллагьдан къоркъуп, ислам дин ёлда къурдаш болгъанлардан къайрылары. Аллагьу Таала дин ёлда къурдаш болгъанлагъа, къардаш болгъанлагъа, Аллагь учун бири-бирин сюйгенлеге къыямат гюн айтажакъ дей. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. صدق الله العظيم. Гьей мени къулларым, сизге бугюн къоркъунч да ёкъ, сиз бугюн пашман да болмажакъсыз деп айта дей. Къардашларым, асилик ёлда, гюнагь ёлда бири-бирине къурдаш болгъанлар бу дюньяда кёп ювукъ болуп гёрюне буса да, къыямат гюн шо бары да шоланы къурдашлыкъларын да унутуп, бири-бирине арасына душманлыкъ тюшежек уланы, къардашлар. Аллагьдан гьакъ кюйде сюйген къардашлардан къайры. Башгъалыкъ ёкъ дин къардашларда, дин къызардашларда. Бары да халкъ къыямат гюн болгъанда, къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан заманда, Аллагь учун бири-бирин сюйгенлер, ислам дин ёлда бири-бирин сюйгенлер аршны салкъынлыгъында болажакъ, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллама Абу Гьурайра гелтиреген гьадисинде айта: إن حول العرش منابر من نور، عليها قوم لباسهم نور ووجوههم نور، ليسوا بأنبياء ولا شهداء، يغبطهم النبيون والشهداء, деп айтды дей. Къыямат гюн болгъанда аршны айланасында минбаралар тургъузулажакъ дей. Оланы уьстюнде Аллагьны рагьматы булан рагьатлана туруп болажакъ дей бир адамлар. Оланы уьстюндеги опуракълары да нур болажакъ, бетлери де нургъа шавла бережек дей. Оьзлер олар пайхаммарлар да тюгюл дей, шагьитлер де тюгюл, тек олагъа къарап пайхаммарланы да, шагьитланы да тамагьы чыгъажакъ дей. Булар кимлердир, булар нечик адамлардыр деп. Булар булай даражагъа нечик чыкъгъан деп. Шолай сёзлени Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан сонг, асгьабалар бек тамаша болду дей. Бек тамагьы чыгъып сорады дей: «Кимлердир олар, я Расулаллагь? Гьей Аллагьны элчиси, кимлердир олар? حلهم لنا يا رسول الله», — деп айтды дей. «Кимлердир олар? Сен шоланы бизге баян эт, англат, сыпатла бизге шоланы», — деп айтды дей. О заман Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «هم المتحابون في الله والمتجالسون في الله والمتزاورون في الله». Олардыр олайлар Аллагь учун бири-бирин сюйген, Аллагь учун бири-бири булан олтургъан, Аллагь учун бири-бирине зияратгъа юрюгенлердир деп. Къардашларым, къардашлыкъ, гертиден де гьакъ кюйде болагъан къардашлыкъ дин ёлда Аллагь учун болагъан къардашлыкъдыр. Къан булан болагъан къардашлыкъ булан болагъан къардашлыкъдан да Аллагь учун бири-бирин сюегенлеге кёп дюньяда болса да яхшылыкълар, ахыратда да бек уллу талайлылыкълар бар. Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа вагью этип айтгъан дей: «Эй Муса, мен учун сен бир сама амал этгенмисен?» — деп айтды дей. Муса пайхаммар айтгъан: «Есим Аллагь, сени учун мен намаз къылдым, ораза тутдум, садагъа этдим», — деген. О заман Аллагьу Таала айтгъан огъар: «Сен къылгъан намазынг сени бусурманлыгъынга далилдир», — деген. «Сен тутгъан оразанг буса, сени де жагьаннамны да арасындагъы пердевдюр», — деген. «Сен берген садагъанг да уьстюнге сени салкъынлыкъдыр къыямат гюн болгъанда. Зикру да сагъа нурдур», — деп айтгъан дей. «Шо бары да амаллар сени учун этилген. Мен учун не амал этдинг дагъы сен?» — деп сорады дей. О заман Муса алайгьиссалам айтгъан дей: «Есим Аллагь, сен мени тюзле, сени учун этилеген амаллагъа тюзле мени, уьйрет мени», — деп айтды дей. О заман Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа айтгъан: «Эй Муса, сен мени учун биревню сама сюйдюнгмю?» — деп айтды дей. «Сен мени учун биревге сама бир ачувландынгмы?» — деп айтды дей. Бир адам яман ишни этегенин гёргенде, мени учун, оьзюню ачувундан тюгюл, мени учун сен биревге сама ачувландынгмы, биревню сама мени учун сюйдюнгмю деп. О заман Муса пайхаммар англагъан: амалланы лап да сыйлысы Аллагьу Таала учун биревню сюймек де, Аллагьу Таала рази болмайгъан амалны этеген заманда биревге ачувланмакъ да экен. Къардашлар, биз де шу гьадисге тынглап англайбыз. Аллагь учун бирев-биревсюн сюймеклик Есибиз Аллагьны рази этеген. Есибиз Аллагьны рази этеген. Аллагь рази болгъан къул эки де дюньяда насипли ва талайлы бола, къардашлар. Бирев-биревню байлыкъ учун сюйме тарыкъ тюгюл. Бирев-биревню оьзюню ёлу булан юрюген саялы, оьзю йимик гюнагьлар этеген саялы сюйме тарыкъ тюгюл. Бирев-биревню къардашлыкъ саялы сюйме тарыкъ тюгюл. Биринчи ерде болма герек: «Мен сени Аллагь учун сюемен», — деп. Аллагь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Иннамал муъминуна ихва». Муъмин адамлар, Аллагьгъа иман салгъанлар, къардашлардыр деп айтгъан. Оьзю къан къардашындан да бек сюйме герек бири-бирин. О бир-биревню сюймек нечик бола, къардашлар? Сени къардашынга сен оьзюнге сюеген затны сени къардашынга да сюймек. Оьзюнге сюеген яхшылыкъланы къардашынга да сюймек. И айтмакъ да шогъар: «Эй, мени къардашым, мен сени Аллагь учун сюемен», — деп. Аллагьу Таала бизин арабызгъа сюювню, дослукъну салсын, я Аллагь. Оьзю рази болгъанланы сыйлы женнетлери булан сыйлайгъанда сизин де, бизин де, агьлю-авлетлерибизни де, аявлу болгъан ата-анабызны да, досубуз, къардашыбызны да, биз сюйген, бизин сюйгенлени де сыйлы женнетлери булан сыйласын, я Аллагь. Гьалиги заманда шу дослукъ, къардашлыкъ етишмейген замандыр, къардашлар. Гёресиз чи, бусурман гьукуматларда бир бусурман бир бусурманны оьлтюре. Бири-бирине савут гётере. Аллагьу Таала буланы юреклерине сабурлукъ салсын, рагьмуну салсын, я Аллагь. Аллагьу Таала оланы гьакъгъа къайтарсын. Олагъа парахатлыкъны берсин, я Аллагь. Шолай уллу зулмулардан да бизин де, элибизни де, аслубузну да, наслубузну да Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.